tawˇ maˇ yaw htawˇ kaꞈ, suhˉ jehˬ ve htaꞈ g'a ve k'oˆ ve ka law teˇ maˬ chi sehˉ teˇ geh k'awꞈ na shaˍ. Chi teˇ maˬ kaꞈ a sho htaˇ oˇ k'aꞈ leh iˉ maꞈ caˉ daꞈ ve ka law hpehꞈ ve meh le. Teˇ pawˆ htaˇ yaˇ cuˬ shi teˇ g'aˇ chi awˬ hk'e sho ve awˉ k'aꞈ hawˉ ve ceˇ. Sho ve awˉ k'aꞈ hawˉ ca ve yawˇ kanˉ maˇ cawˬ. Kanˉ te ca maˇ g'a leh yaˇ cuˬ shi hpehꞈ ve pa taw pa e kaꞈ maˇ cawˬ. Hk'e k'o chaw cawˬ paˍ teˇ g'aˇ ve awˉ k'aꞈ hawˉ ve, hk'e k'o awˉ k'aꞈ paˍ teˇ hkeh hpehꞈ leh awˬ hk'e, awˬ caˇ kuiˬ daꞈ ve awˬ ti teˇ kaˬ awˬ hk'aw lo hpehꞈ teh leh mui a ve ceˇ. Teˇ hkui gaˬ leh awˬ paw sha paˍ chaw iˉ mvuhˇ teˇ hkeh sheh ve laˇ leh awˬ hk'e, yaˇ cuˬ shi awˉ k'aꞈ paˍ hpehꞈ teh kuiˬ paˇ awˬ caˬ hpehꞈ la ve ceˇ. Yawˇ kaꞈ iˉ mvuhˇ awˬ caˬ hpehꞈ la caˍ la ve le. Hk'e k'o yaˇ cuˬ shi k'oˆ piˇ ve, Awˬ, chi hpaˇ-oˬ, nawˬ iˉ mvuhˇ ngaˬ awˉ k'aꞈ paˇ taˇ ca hpehꞈ la mehˍ. Aˬ mvuhˇ ngaˬ awˉ k'aꞈ guˉ pehˍ la k'oˆ piˇ ve ceˇ. Hk'e k'oˆ piˇ kaꞈ yawˇ maˇ na ceˇ. Shaˍ hteˇ paˍ chi yawˇ iˉ mvuhˇ awˉ k'aꞈ paˇ hpehꞈ teh leh k'oˆ e ve, teˇ hkui gaˬ leh awˉ k'aꞈ chi kaˇ law cawˬ ve hk'e yoˬ naˉ, iˉ mvuhˇ aꞈ yawˇ aꞈ ca cawˬ ve yawˇ ciˬ hk'awˇ k'ai ve pa taw, teˇ pawˆ teˇ awˉ k'aꞈ paˍ chi k'ai leh iˉ mvuhˇ k'ehˬ pui k'oˍ aꞈ hk'aw te leh guˉ a la ve chaw, iˉ mvuhˇ k'ehˬ pawehˬ leh iˉ mvuhˇ awˬ g'uˬ tehꞈ tawˆ la leh iˉ mvuhˇ suh ve ceˇ teˇ hkui tiˉ. Hk'e te leh, shaˍ hteˇ paˍ ve iˉ mvuhˇ suh ve pa taw, shaˍ hteˇ chaw jawˇmawˇ lonˉ geh taˍ gaˬ ve ceˇ. Yaˇ cuˬ shi awˉ k'aꞈ yawˇ iˉ mvuhˇ guˉ pehˍ la ve k'oˆ leh, hk'e te leh, jawˇmawˇ lonˉ chi kaꞈ yaˇ cuˬ shi aꞈ kuˬ leh awˬ hk'e suhˉ jehˬ ve naˉ, suhˉ jehˬ ve chaw awˉ lawˉ teˇ nyi chaw yaˇ cuˬ shi chi shaˉ naˉ awˬ k'ai leh jawˇmawˇ lonˉ kuˬ kuiˬ awˬ k'ai leh k'ai kaꞈ ve a, tawˇ maˇ yaw ceˇ. Jawˇmawˇ lonˉ awˬ na nyi ve, yaˇ cuˬ shi awˬ nawˬ ve awˉ k'aꞈ shaˍ hteˇ yawˇ ve iˉ mvuhˇ aꞈ guˉ pehˍ la ve ceˇ yoˬ laˇ k'oˆ leh na kaꞈ tawˇ maˇ yaw ceˇ. Yaˇ cuˬ shi chi nyi maˬ maˇ sha law, yaꞈ nyi tawˇ maˇ yaw laˇ. Dawˇ leh jawˇmawˇ lonˉ chi kaꞈ k'awꞈ k'oˆ e peuˬ ve ceˇ. Yaˇ cuˬ shi aꞈ shawˉ pawˍ teˇ pawˆ k'awꞈ laꞈ k'oˆ leh k'awꞈ naˆ piˇ a ve, awˬ yanˇ k'awꞈ tiˍ piˇ a ve naˉ, shawˉ pawˍ hk'e gaˬ leh yaˇ cuˬ shi chi k'awꞈ gaˬ la ve, mui a ve, jawˇmawˇ lonˉ tawˇ k'awꞈ na kaꞈ maˇ hk'awꞈ piˇ ceˇ. Teˇ mui a ve tawˇ teˇ peu-eˬ maˇ yaw. Yaꞈ nyi kaꞈ yaˇ cuˬ shi chi nyi maˬ maˇ sha law, tawˇ maˇ yaw laˇ. Shehˆ nyi teˇ nyi k'awꞈ laꞈ k'oˆ leh k'awꞈ tiˍ piˇ ve ceˇ. Shehˆ nyi teˇ nyi shaˉ k'awꞈ taˆ la tcuhˍ ve naˉ, shehˆ nyi teˇ nyi kaꞈ k'awꞈ gaˬ la leh kaꞈ jawˇmawˇ lonˉ k'awꞈ na ve, tawˇ maˇ yaw ceˇ. Shi teˇ nyi kaꞈ tawˇ maˇ yaw htaˇ gaˬ leh jawˇmawˇ lonˉ chi ve shaˉ taˆ kuiˬ awˬ hk'aw suhˉ jehˬ kuiˬ awˬ laˬ ve chaw teˇ hpaˍ k'oˆ piˇ ve, hk'e k'o chi teˇ nyi iˉ mvuhˇ shehˍ hpaˇ kaꞈ laˬ ve le. Teˇ nyi teˇ nyi yaˇ cuˬ shi chi hpaˇ tawˇ maˇ yaw puiˉ a ve leh heˆ, teˇ nyi teˇ nyi kuˬ la yaꞈ nyi shehˆ nyi gaˬ kaꞈ tawˇ maˇ yaw laˇ k'oˆ leh, suhˉ jehˬ paˍ chaw oˇ hk'e k'oˆ piˇ ve ceˇ. Yaˇ cuˬ shi awˬ lawn caˉ daꞈ leh, tawˇ maˇ yaw puiˉ a ve chaw teˇ g'aˇ leh heˆ k'oˆ a leh, iˉ mvuhˇ shehˍ hpaˇ chi hkanˍ maˇ g'a law ceˇ. Iˉ mvuhˇ shehˍ hpaˇ tuˬ laˬ leh k'oˆ ve, yawˇ tawˇ yaw puiˉ a ve a, jawˇmawˇ k'oˆ ceˇ. Hk'e k'o yawˇ tawˇ yaw puiˉ a k'o, a ma k'oˆ mawˬ leh ceˇ yawˇ tawˇ yaw ve, ngaˬ iˉ mvuhˇ yawˇ k'aꞈ hpehꞈ teh kuiˬ paˇ ca shehˍ hpehˇ teˇ nyi, nawˬ iˉ mvuhˇ ngaˬ awˉ k'aꞈ paˇ taˇ hpehˇ la, ngaˬ awˉ k'aꞈ guˉ pehˍ la k'oˆ leh ngaˬ tawˇ yaw la mawˬ a, yawˇ tawˇ yaw puiˉ a ve a k'oˆ ceˇ. Oˇ hk'e k'o nawˬ iˉ mvuhˇ g'a suh ve chaw, nawˬ yaˇ cuˬ shi k'oˆ ve hkawˇ nawˬ maˇ na leh, yaˇ cuˬ shi awˉ k'aꞈ hpehꞈ teh paˇ nawˬ iˉ mvuhˇ ca hpehꞈ teh leh nawˬ iˉ mvuhˇ awˉ k'aꞈ guˉ pehˍ ve, nawˬ aꞈ cawˬ ve law, nawˬ aꞈ cawˬ ve law. Chi teˇ pawˆ suhˉ te ve aꞈ mvuhˇ te ve chaw nawˬ maˇ g'a, yaˇ cuˬ shi g'a ve yoˬ k'oˆ leh taꞈ shehˇ a la ve ceˇ. Hk'e k'o yaˇ cuˬ shi chi awˬ tawˇ teˇ peu-eˬ kaꞈ maˇ yaw kaꞈ, awˬ leh meuˇ suhˉ jehˬ kuiˬ awˬ hk'aw yawˇ g'a shehˍ hpaˍ hpehꞈ ve k'oˆ ve htaꞈ ka law chi awˬ hk'aw g'a mawˬ ve le.